jalan jo selingkuhan aku kan, aku kenal di radio, tempat-tempat pencarian jodoh tu. Namanya Kim Yuang kan, nama orang Korea kan. Aku selidiki, kira ndak Kim Yuang, nama Yuang Unek kira, tapi biarlah daripada ndak bapacar, ya aku. Aku ubah lo nama aku Stella kan, aku pergi jalan ke Giant, ada urang manggaleh masker nia. Apa katanya? Dinda, dia manggil aku Dinda kan, aku pasangan romantis. Dinda, iya Kanda Kim, kata aku kan. Mau Dinda masker ni, katanya kan. Iya, nak pano dibeli kan. Ya, tapi aku pikir-pikir di rumah, gambarnya pamusuak galon, tapi kata Kanda Kim ini masker kan, aku cok lah mamakai kan. Tu pas aku jalan ni, pengalaman berharga ni kan, ada kakak-kakak tukang Wardah tu, eh, ndak Wardah, tak apa, ndak tahu aku tu kan. Imah ya, Imah ya, Imah ni lucu, Imah. Tu aku kecek kan, siapa Imah ni, Dinda ya? Ndak tahu aku doh Kanda, kecek aku, entahlah, kecek dia kan. Nama aku sih Stella Amanda, kecek aku, Imah aku dipanggilnya. Sialah, ndak tahu doh, kecek aku kan. Malu lah aku nama aku Imah tu kan.